Kia ora koutou e te whānau me ngā pia o te wānanga, tihei! Mauri ora! Mauri ora, ka whai! Oh, ka pai koutou, anei he, he, he paku mahi mō tēnei pō e hāngai ana ki ētahi o ngā taputapu o te, o te whare kai me te pātaka reo. Ā, Hohepa, kōrero mai. He. He. Ka pai. Ano? He. Ka pai. Whakarongo, he, he, he kōrero. He, he kōrero. He kōrero. Ka pai. He whakaaro. He whakaaro. He karakia. He karakia. Ka pai. He akoranga. He akoranga. Ka pai. He, te, me, ngā. Kōrero mai. He, te, me, ngā. Ka pai Hohepa. Hohepa. He whare, he whare kai, aroha mai, he whare kai, te tēpu, me ngā tūru. Ka pai? Āe. Kōrero mai. He whare, he whare kai, te tēpu, me ngā tūru. Tihei! Mauri ora! Mauri ora! Ka pai e hoa, ka pai. Uh, ka pai e pātai atu ki tētahi atu. Matua Wārena, tēnā koe. Tēnā koe, Moariki. Tēnā koe, Matua. Kei te pēhea kōrua ko Whaea Tina? Kei te pai māua. Ka pai, ka nui te pai. Ka pai kōrua. Matua, he, he aha, he aha tēnei? He kapu tēnā. He aha te tae o tēnei kapu? He karaka te tae o tēnā kapu. Ka pai. E hia ngā kapu karaka nei? Kotahi te kapu nā. Ka pai. E hia ngā kapu karaka nei? Kotahi te kapu karaka nā. Nei! Ka pai koe. He aha tēnā? He kapu tēnei. He aha te tae o tēnā kapu? He karaka te tae o tēnei kapu. E hia ngā kapu karaka nā? Kotahi. Kotahi te kapu kahurangi nei. Mm. E hia ngā kapu karaka nei? Kotahi te kapu karaka nā. E hia ngā kapu karaka nā? Titiro. Kotahi, kotahi te, te kapu karaka nei. He aha tērā? He kapu tērā. He aha te tae o tērā kapu? He karaka te tae o tērā kapu. Ka pai. E hia ngā kapu karaka rā? Kotahi te kapu karaka rā. Tihei! Mauri ora! Mauri ora, ka pai koe. Ka pai. Whaea Merle, kei, kei te pai koe? Ai. Whaea titiro mai, whaea kupu hau ēnei, korero mai ēnei. Ēnei. Ka pai, whaea, he aha ēnei? He kapu ēnā. E hia. ngā kapu nei? E ono ngā kapu nā. Ka pai. He aha ngā tae o ēnei kapu? He. He karaka, he kahurangi, he kōwhai ngā tae o ēnā kapu. Tihei! Mauri ora! Mauri ora, ka pai koe. Ka pai koutou. Uh, Hiniora, tēnā koe. Tēnā koe te Umuaraki. Ka whai Hiniora, he aha ēnei? He kapu ēnā. E hia ngā kapu nei? E ono ngā kapu nā. Ka pai, he aha ēnā? He kapu ēnei. E hia ngā kapu nā? E ono ngā kapu nei. He aha ngā tae o ēnā kapu? He karaka, he kahurangi, he kōwhai ngā tae o ēnei kapu. He aha ērā? He kapu ērā. E hia ngā kapu rā? E ono ngā kapu rā. He aha ngā tae o ērā kapu? He karaka, he kahurangi, he kōwhai ngā tae o ērā kapu. Kei rongo noa atu. Mā tāua. Ka pai, ka pai, ka pai, ka pai koe, he tino toki koe. Ka pai, ā, tēnā koe Kahira. Tēnā koe Tūmuariki. Nā, tēnā koe, tēnā koutou. Whakamutunga, Kahira, he aha tēnei? He kapu tēnā. He aha tēnā? He kapu tēnei. He aha tērā? He kapu tērā. He aha ēnei? He kapu ēnā. Ā, he aha ēnā? He kapu ēnei. He aha ērā? He kapu ērā. Ka pai, ka hira. He aha tēnei? He kapu tēnā. Ka pai. He aha ngā tae o tēnei kapu? He whero, he mā, he pango ngā tae o tēnā kapu. Ka pai. E hia ngā kapu kahukura nei? Kotahi te kapu kahukura nā. Ka mau te wehi koe. He aha tēnā? He kapu tēnei. Mahi kia pēnei ka ira, kau e titiro, he aha tēnā? He kapu tēnei. He aha ngā tae o tēnā kapu? He whero, he mā, he pango ngā tae o tēnei kapu. I'm watching you. Ā, e hia ngā kapu kahukura nā? Kotahi te kapu kahukura nei. Ka whai he aha tērā? He kapu tērā. He aha ngā tae o tērā kapu? He whero, he mā, he pango ngā tae o tērā kapu. Ka pai. He aha te pātai? He aha, e hia ngā kapu kahukura rā? Kotahi te kapu kahukura rā. Tihei. Mauri ora. Ka pai, ka pai koe ka hira, ka pai koutou ngā pia o te wānanga aroha mai mo te roanga o te akoranga engari he he akoranga tino pai mā koutou ahau e awhi i tēnei pō. Nō reira kei tētahi o koutou a te karakia mihi atu ki a Haumia he whakamutunga? Kei a wai? Hohepa, karakia, kia haumia! Kia tau, kia tau, kia take katoa, te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga, me te Wairua Tapu, āke, āke ake, āmine. Āmine, ka pai, mihi atu ki te Atua. Taihoa koutou, ka kite koutou, Taihoa koutou. Ka pai koutou.